kare man me acel me miyo pwoc botwu, wun ma wuye ni abin alok kwedwu, dok wun ma Rubanga oye me ni myero wuwiny lok man. I kare mukato angec ma an ayero kampen, onongo atye ki alip pyerangwen i jebana. Obedo calo dano ma cito ka timo nyo committing suicide. An angeyo ni man eni project pa Rubanga. Dong kit ma tye project pa Rubanga, limme tye bot litino pa Rubanga. Wiya po i nino mo acel ma abibino ka timo kampen kany, onongo atye ki alip 20 en aye wiya angwen i jebana. Apiko moo me alip 14, alip apar wawilo ki betri me microphone. Wawoto i kin piny onongo wapii bene pe. Ci onongo tye ki program me timo kampen i leb alai bas bak tye i kine. Ma wawoto wadonyo kany, an awaco ki kampen team ma mera, awacci nge lok kany wan dong wabiketo wadoko gang. Kit ma wabidok kwede gang pe dong pe atito. Ento ma wadonyo kany, wan wacung kany, wod mabor mo omiyo ki wan dayana mo wacung i wiye. Namo plate eni wiya pe po. Alongo ma calo nen dakika abiro. Ladit mo acel obino ojuka wa i cungo. Wan dong wangeyi. Pe dong omyero ilok kany, myero ilok cen. Ci owoto ki i kore. Cente ma obedo yelo yelo obedo alip 50 50 50 obedo alip pyera alip 300. Ma okwanyo mine, an aroyo i jeba koti. Dano mukene yabo obino, guya bolo cente lutoka, ya bolo cente lutoka, kiketo labolo, kiketo tong gweno, kiketo ladaci, kiketo nga. I agikine ma wakwanyo centegi kany, obedo alip 454. Man aye capot ma wun lwak me Bacbak man omina. Ma wan watye ka timo kampen, an awaco botwu ni wuye wek an abed laorwu dok me gwoko miti pa codi. Akwongo cikke man. Ka onongo an duga ki laa, kono awinyo ni alokkeo onyo kono acatteo. Ento anongo ni ka mo ma an alokke iye peke. Ngat ma mito myero olokke bota. Wek wati ki ada, wati ki kica pa Lubanga me konyo lwak. Wan acoli, watye i kombeddi ki gin ma tye i nyimwa ma pe romo ye ki wan ni wacit anyim. Aromo porone ki Goliac. Lamony man ma kilwongo ni Goliac obedo ariya matek tutwal i nyim jo Icrael. Lubanga owaco ni jo Icrael myero guwot me cito i Promise Land, ka ma lonyo kic ki cak mol i wang yo. Ento, laco man obino obedo ariya. Kare ducu ma jo Icrael coko tergi me wot me cito anyim, giwoto ma romo kilomita aryo, gingweco me dok cen kilomita 30. Tyen lokke ni pe giromo cito anyim. Latin mo acel ocito bot rwot madit ma kilwongo ni Caulo. Wer ladit, ye ki an wek adony aribbe ki lumony ma gitye i dog lweny. En onongo mwakane pud apar wiye aryo keken. Pe tye latin mo i history me lweny ma ocito ka lweny ma mwakane tidi kit eno. Caulo ko okwero. Ento latin omedde ki waco ni kiye en eciti. Caulo ociti. Rwot Daudi oringo ocito i dog kulu, pe ocito ka yenyo atero, pe ocito ka yenyo tong. Pe ocito ka penyo experts kit ma omyero ecit kwede ka lweny. Ki i dog kulu, latin Daudi ma mwakane 12 okwanyo nyig lagot gin abic keken. Lagot acel acel onyo tye ki tyen lok. Lagot me acel obedo lagot me yer. Oye matek ni Rubanga pa kwarone Abraim, Icako ki Yakobo. Rubanga ma okwanyogi ki i Ejipt oweko gin gingolo dye Nam Makwar, Rubanga en tye kwedgi. Acuko cwinywu bene acwali. Ni Rubanga pa kwariwa, ma okwanyo kwariwa ki i bal kacel i Cudan, ci gubino wan wadong kany jo mukene ocito i Nyanza Province i Kenya. Rubanga ene tye kwedwa. Lagot me aryo, lagot ma romo lwongo ni lagot me determination. Lagot me adek obedo lagot me focus. Rwot Daudi obedo focus. Wa wan bene ma watye kany, wek wan waket Goliac piny, mitte ni watiyu biacarawa ma nongo wan watye focus. Focus me acel in labiacara, nen ot ma meri, pe inen luremi wi ati. Nen litinoni ma ipenyo i gang, ento pe jo ma in itye ka goyo kwedgi pul, nyo icito ka namo kitgi onyo icito ka mwoto pok. Pien business mo keken ma in ipe ka investing iye, ene business ma pe obiteri anyim. Investment madit en investment i kom litino. Lagot me angwen en lagot me gen, the stone of hope. Omyero wabedo wunu ki gen. Dano ma orwenyo gen i yo me kwo ma mere i kit kwo ducu weng kono me bedo i ot kono biacara, pe tye gin mo ma romo timo pi en wa pi jo mukene. Lagot me abic, lagot me larre, the stone of deliverance. Dong ka in ineno nyig lagot abic egi-ni, en aye lagot ma oketo Goliac piny. Obedo lagot acel keken meno kwanyo me agikki ma en owaco ni en ebibedo the stone of deliverance, Rubanga bilaro jo Icrael ki i kom tim aconya pa Goliac. Goliac ma tye ka yelo wan acoli nyinge Cam. Cam tye orumo dog odiwa ducu weng. Ma mitte me acel wabedo ki ye ki gen, wabedo ki neno matir. Atir ni te kare man ma wan watye cito iye ka bolo kwir. Ka wan pe wabedo ki neno matir, amito wacciwu, Goliac obedo ka ryemo wa me medde ki dok cen. Watute me wot mel aryo, Goliac bino ryemo wa dok cen mel 30 angec. And this is the spirit of stagnation, gin ma gengo nyo gengo dano wot me cito anyim, gin ma gengo wan macalo kaka wot me cito anyim. An acikke botwu ni an pe abicito ka laro wel kakana bot lurok. Abicung me nene ni lok ma an aloko wa gin ma an atimo ocoyo i kom ada dok kica pa Rubanga. En amito ni otel an i gin ma atimo. Omiyo kony ma abedo ka timone matitino i kin piny, atute me nene i gin ma an amiyo ki lwak. Pe amiyo ki wi jereken, pe amiyo ki wi poppop, ento ajubo ki becen onyo amiyo ki gunia. Awinyo ma pud pe abino kany, peko mogo matitino ma jo mukene tye iye. Atika ni jo ma gin gitedo dek gibak kakany, pien i cawa mukene wa otora ma tye kany, wa diriba ma gitye kany cawa mukene bene pe giwoto gicito woko. Mogo ni nino adek nongo mutoka ocung kakany wot mo peke. Ka owoto nongo gicwalo kong oringo ki kany ocito i kona Kitgum, ocito kodi i kona Bodabong ka ca ci ogoyo kona odwogo cen nongo onongo alip 50 ocito opiko ki moo. Pi man, jo ma tye ka nongo peko madit en aye luted dek ma tye kany. Dok amito wacigi, Wun utmegina ma wun tye tedo dek kany, mukene dong dek mukene gicamo dem, odwogo dong mol i bal pak kany. Koni kara a opic pa member of parliament bimiyo ki wun latin kony mo wek wucul ki banya mukene eni. Ee, abimiyo ki wun latin kony mo wek wucul ki banya wun i milion acel. Man pi megiwa ma gitye i tedo dek kakany. Wek mwole dong gutoda, wek wun odaa dong ki odwol otama. Eni kelo ciran bot litino. Wuwinyo? Pwoyo. Omegina, kare oromo en.